Rimchaksomo changsatai angni gitalgipa video-na ripengrang, ia da·o chinga Gill versus Gill, 4 versus 4 one tap kal·angna gita am·enga. Na·song one tap kal·ako nina skanenga, mitamdemo na·song niangaibojok da·ode ripengrang. Angni Gill member mo Superstar. Superstar-ni Gill mo, angni Gill ian da·ode Garo Hunter gipa Gill mingne. Garo Hunter gipa Gillkon. Garo Hunter Gillrang aganatamo one tap challenge kal·na nemina. Da·ode bisongming sakbri sakbri one tap kal·na gita am·enga. Ian angchibakde AP, TGA, Marak, MK ingipa donga, Grilling FF donga, Chingsan donga aro OS Jojong FF donga mo, ide sengpansa. Ian bisong sakbrini YouTube channel-koba anga on·atengane, description-niko check ka·na gita gualnabe. Da·o start ka·tengjokmo. Start ka·taha da·ode first-gipa round in Tasanko niate nichengna. Biade Tasande editor sakon, na·song niangaibo bini YouTube channel-ba donga. Description-o on·atabo, yo, red number guajok Tasan. Wai, Tasankoba headshot kal·ajok. Oh, Chingsankoba down ka·atjokde, gas film namo. Aia bisongba. Bilongaha kal·a nama nambar rakon. Indiba bisong chibakni saksa sanjokchim. Angchibakba saksa sanjok ia. Ia 1 versus 1 ong·kuenga da·ode. Da·ode sengpan mo. Jojongni dongabade sengpan sa ode. Last zone bisong gona man·grikjani gimin. Ichi zone-na sina nangao ga·akaijok mo ripengrang. Zone-na sina nangao ga·akaijok, da·ode maidaken. Sijok, ambajok, da·ode gnigipa round sajok. Gnigipa round-ora Garo Hunter-rang man·a skagenma. Grilling FF-ko niate niskanamo. Oh, red number shotgun-chi. Wow. Aro, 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 Grilling. Aiyo, da·bo Grilling. Jol, jol, chap, chap, nikon ga·su pli shotgun-chi headshot kode de red number, babre ba. Hacker dakaijokmo. Na·song sabarangde hacker-ni chanchinaba donga, hacker-de ong·ja. Oh, Chingsanba saksade knock ka·jok, indiba Chingsanara body shoot-chi knock ka·chikajokmo. Mamung ong·ja body shoot ong·oba mainanoba biaba. Maiba sane, slide chest ka·isa goa uai. Da·o saksa dongkuenga, sawa finish ka·gen kura. Aiya. Chapchapnikon Eagle-chi headshot kode, Tasanin headshot kal·enade finish ka·bajok, da·o gittamgipa round-o mo, mairokom ong·angen, iani tik biapo. Aiya. Da·oba Tasanming Grillingin knock ka·jokon mo. Da·sude ian bisong comeback ka·angkujaenga, da·o bisong comeback ka·na man·a man·jajokon. Oh, man·jajokon Tasanin da·bo knock ka·pilatjokon. Aiya, Tasanin da·bo finish ka·jok. Wow. Triple takedown, dugachokmo Tasanin. Sakbonga kill gapangjok, gimikmang Tasan. Grillingba sakbri gapjok, ese Chingsanming, OS Jojongde, saksa saksa man·kuengamo. Aiyo, Grillingkon da·alde knock ka·skajokde bisong, sokbanikon direct. Bisong man·ang skana am·engakon, comeback ka·kan da·ningmo, aro Chingsankoba knock ka·taha nibra. Comeback ka·na am·engakon, comeback ka·ikan a. Comeback ka·angkanmo. Tasani kal·aba bilongen nama. Nijarangona anga biko Gill versus kal·oba anga one tap kal·oba biko okama dongkujaenga, da·sa anga invite ka·e niachim diba kal·a nama sa bilongen biabamo. Na·song saobarang Tasanming 1 versus 1 kal·na ong·oba man·aigen aro bia Tasanko saksanko doniming na·song sakgni dake goe ninaba man·aigen ne. Tasan bilongen nama aro Grilling FF nama. Nama nama napateng angni Gill-o da·ode. Nijani napjok mo. Rausa comeback ka·angaha bisong Garo Hunter Gillrang. Ning ripengrang na·song jemangan Gill napna skachim da·ode Gill member full ong·ane. Aiya. Aiya, Grillingin sakgni mancha knock ka·jok. O saksa. Tasanming Grilling knock ka·jokon. Aiyo, Grillingkoba knock ka·chikajokde. Indiba mai ong·gen, mai ong·gen, mai ong·gen, mai ong·gen. Amang nade man·a man·jajokoma bisong. Angchibakni saksa sijok mo, saksa sijok aro bisong chikmaba sijok. Aiya. Round 4 ong·aha bisong. Aiya, nikgni nikgni sapjajokde. Guatakon. Dakpile ta·rakamo. Gochi chetokaya. Indiba one tap, one tap sa gochi chianani gimin na·songde two tap kal·engakon chinabe. Saksaba two tap kal·a dongjaenga. Aiyo, Chingsan. Sokbaniko knock ka·jok. Ai, body shoot nange. Grilling, Grilling, Grilling. Wai, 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 wai. Ahe, mistake mo. Ge, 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 ong·katangna nangjachim. Gloo galangna nangachim ro, gloo tango. Ichen nipi dongemna headshot kusu nakta ma chance man·jok Grillingko mo. Da·o ramai rokom ong·gen comeback ka·na tengema bisongan. Songde round sasan comeback ka·kuenga ripengrang. Bigimna chingade angni Gill-ni member-rangde Superstar Gill-nide ian round 4 ong·asane ripengrang. Jemangan na·song chingni angni Gill-ming mo Superstar Gill-ming. Angni Gill-de ian da·ode Superstar Gill sajok na·song saobara saniba Gill-rang one tap challenge kal·e nitaina ong·ode, kal·e nina ska ong·ode. Maniginok da·ode one tap challenge nanga player-rangko select dingtang ka·gen aro Freestyle-naba dingtang select ka·ane jemangan kal·na sikengamo. Freestyle-naba man·aigen, one tap-naba man·aigen, chinga kal·chakaigen je gilingbone. Uni gimin guild member-rangba uan jemangan na·songko agangija add ka·atengachim, uarang ramram kal·naide, maina anga select ka·osa na·song kal·bo mo, nina napaibo jeba angni add ka·ata ong·oba, jeni add ka·ata ong·obane. Mande dongjaode anga amika kal·bo ine mingna aganaigen ro, chat-o aganaigen mo, custom-o, iasan guild member-rangna u·iatade. Aro jemangan angni add ka·ato napajaenga uade custom kal·na gitaba man·jawa, aro skatang napoke kal·na ong·ode manenga chagen mo. Aia, oran bonga man·bajok. Superstar gil. Aia, chingsanba one tap man·gakjok. Portba. Chingsani YouTube channel-ba donga bidi 4K gapahakon ripengrang mo. 4K gapahakon bidi. Na·songba niatna gita man·aigen. Aro biaba reaction-rang on·enga aro an·tang gameplay-ba nama. Bidi gameplay-ba namani anga bal·eko risakeng gameplay nama bidi. Chingsan mode na·song bang·batan freestyle kal·e niaibo. Freestyle-de tip-top chingsande mo. Wai, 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 da·oba knock ka·jok Riling. Aio, undiba round dok man·angjok, Superstar guild-in. Angni guild mo. Bisongde opposite-rangde, Garo Hunter-de, Garo Hunter guild-rangde. Round saksa man·penga, comeback ka·na man·a man·jawajokma, ma·sijajokmo, bisong chetokon saksakode guajok da·oba. Dege mingna, pasanming, Grilling FF-de saksni saksni kill ong·aha nibo. FF chingsande sakbongasan ong·penga, Jojongba sakbride man·jok, wai. Comeback ka·na man·jokone. On·a debora. Round sa round gni kidimo round gnirangde on·atko danang. Comeback ka·aikan. Indiba FF chingsanba, FF chingsan knock ka·taijok. Ganda ganda dakenga, ICB ICB knock ka·grikna man·enga, baina bisongba one tap namar rasa. Namgijarang ong·ja bisongba. Garo Hunter guild-ni manderang na·song Garo Hunter-ni guild-ni player-rangba kal·e niaibo chol·a nodimo. Sakgnisan jok mai rokom ong·gen da·o. Uai. Indiba Jojongkoba knock ka·jokde. Bilong iade aia chingsan body shoot ka·emna knock ka·na man·skajok. Mamung ja, mamung ja, uai. Chingsan saksasan jok mo. Indiba last zone ong·engahane. Jonas serok mairok. Chingsanba saksni kill ong·pa badakjokkon maiba dake. Chingsan, Tasan, aro ichi Singpan mo, FF Singpan, bisongni channel-ba dongane. Gimikni channel donga, sakbrini channel anga link on·atagene. Indego namjok ichi Jonas iakon ripengrang chinga one tap kal·emna mo, round shot-ni gojok, Garo Hunter guild-rangko mo. Demna mitela sakantikon support ka·gipa sakantikon, bye bye.